Isabella. Dalang. Hi. Hala. Isabella siya. Langging. Langging. Di nakakabalik? Ha? Dili na nakabalik? Dili na nakabalik ng bata, anak? Ha? Isabella siya. Ay, shush! Ang laway! Oh, pahiri. Hala. Ay, shush. Gi. Hala. Ang upaw. Lang. Isabella. Ay. Dili na nakabalik. Uy. Oh, dayon. Dili na nakabalik, oh. Dili na nakabalik? Ha? Oh. Oh. Lauya. Lauya sa bata, dili nakabalik. Oh. Dali. Sige. Hala. Iya, kenali na may kabalik good. Be. Agay. Uwap. Uwap. Oh. Sabi na. Upaw ko no ka lang. Kaliwat na ni upaw. Upaw ka na ga. Hop. Sige mana. Baay. Baay. Yukan. Dali, dali pikas. Asyik. Dali. Dali pikas na pun. Isabella. Pagjur oy. Pagjur oy. Asyik sekali hukan. Huwag kiti-kiti. Lang. Huwag kiti-kiti. Dali pikas lang. Hale. Ja, dat klopt. Hop. Liw kan. The left to the right. Oh, dali. Babae. Oh, Ribi. Terpikas. Anak bibikas, Pi. Malle Jopie, je moet wel voorzichtig zijn. Kun jij Jopie helpen en aanwijzen waar het kuikentje Isabelletje. Daar zit het kuikentje. Oh. Jopie het kuikentje ook Oh. Heb jij Jopie goed geholpen met zoeken? Dankzij jou heeft Jopie de haan, de koe, het paard, het varken en het kuiken gevonden.
Dat was een leuk spelletje. Nee? Dag Jokie. Lihukan. Lihukan. Hou je van voorlezen? Kijk dan straks naar Boekenburg TV. Oh, hapit na ka ngayong manghod, no? No. Pag sure. Palangging ang baba. Ang kiyat. Kiyat ka nung kaya lang. Kiat mo lang. Kapay kaysa nga tanan na. Hago na ka. Na. Higat. Gino, kagkapa-kapa? Sige, kagkapa-kapa? Sige, kagkapa-kapa? Sige, kagkapa-kapa? Oh. Sige, nagkapa-kapa ng Isabela. Sige, bye. Sige, bye. Kay waligo na si Inday. Sige, bye. Maligo na ka lang.